¿Qué les cuesta? ¿Qué les cuesta esperarse un poquito? No actualicen al iOS 26 su iPhone. Yo sé que todos quisiéramos ya tener el iPhone bien personalizable, tenerlo ya más actualizado, pero no es el momento, todavía no es el momento. Este iPhone 16 Pro lo actualizaron al iOS 26 y sopas que empieza a fallar. Se calentaba, ya ni siquiera deslizaba para poner el passcode, no cargaba. Y aquí andamos intentando volverlo a la vida, a ver si se puede. Vamos a esperar que finalice el proceso, a ver qué onda. Así es que recomendación Belcel del lunes: no actualices tu iPhone. Si aún no lo actualizas, no lo actualices, espérate un poquito. No hay manera de saber cuáles van a fallar y cuáles no. Podría ser un afortunado que lo actualices y no pase nada, pero ¿quién te puede asegurar eso? Ahora, que si de plano no te aguantas las ganas, actualízalo. Y ya si te falla, pues aquí te esperamos. Mira, aquí andamos al puro centavo en Belcel.